Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. نعرۂ تکبیر. Iín óilde ARSA r mujahid báiyain. Ehón zuddó cúru óiye. Zuddó cúru óiye. Alhamdulillah, alhamdulillah, cúkuriya. Báiyain, Rohingya zati baf báiyain, BGB asté asté uçí aiyér. Te tuáñrare de fura safere mara de mora iín dahái no faijjum, sibbe tuáñra Telegram or mazé gólile fura BGB sai fariba, ere Telegram or mazé tuli diyum, link ere loi faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, hotá baijja bari gorí hoiyum de, beci lamba gorí no hoiyum. Bari gorí hoiyum de, yián tu diyan BGB fúni faijje cúruttu bari bari. Ar daháibolla cúzuk nai, abas hono ar fúna no zaibo. Izzottu background ma dekiba tora mora. Te ere diyan BGB mazé ki ki de onora deikká, ekkán óilde ARSA r, ekkán óilde Arakan Rohingya Salvation Army. Di farle ere bari gorí hotá fúrai felaiyum. Farile añárar mujahid ziba tara ei asé báir babote ar matta ekkán gorí ere hotá hoiyum inshallah. Onora ferecani no óiyo. Toi Arakan Rohingya Salvation Army ye mare de híinor BGB, hé hono hon tuáñrar ere release no gore. Thaimor uore hé tarattú net zagat aiyóre release gora fore sibbe. Onora hás gorí báiyain zedún asó dekór iín. Mondur uttore Mog bagi hodin clear neli giyói, ítara Fakor mazé zade. Noile tuáñra hóbor só. E zade héçe mara há dibo. Ingiri kene edi de imbi aikkeya. Engori goille, engori mari har, goille, engori mari har, BGB ókkol tuáñra só. Mondur uttore yián tu 21 tarik, 22 tarik tuáñra maramari óiye de deikkó. BGB hín ya asé asé neli neli aiyér báiyain. Dua goró hár maa boinain baf báiyain, yián tu Bangladecor mazé yó añárar murubbi ókkole macállah dekíle hoilla toilla fári zaito sá, Allah gorí de. Tita horolla buk faitté fári zaito sá, itarar halot talot, itarar style testyle dekíle macállah añárar báiyain de. Yar age endilla gorí goittó buli ore añára de Arkanor mazé zagi faittám Allah. Endilla ekkán BGB tuáñrare faille bari gorí dahái, no faille next BGB ma dahái. Cúkuriya, hotá baitté gorí beci, hotá lamba ói zaiboi. Tóile añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye mare de, yián mazé walla gorí tuáñra biccác no zaiba, tuáñra Mogor media ókkol ma goli só ki gorer de yián, hoicali, hoicali gorer de. Hár uggwá media ye hotá banaiya hoódde ARSA ye maijje, ARSA ye dase Mog bagir gáñthi marer, endilla loi cómo maijjere nai sek gorer, pezure Mog bagire maille híndi beggún Mog bagi. Héçe héçe giya hoçé bái beggún mari. Baade hoite sáde ki, ode ARSA ye ode Mondur doine, Mondur uttore ode beca beci ode lok cókkol gorer. Añárattú Arkanor mazé táite beca beci dor ói giyói, añárattú gúe túe leçer feçer añçi tañçi ói zargói, hén hoddé onora fúinno, fúnor, bazi ól. Te ARSA r kemata ya dahá zar dua. Ya uitarattú corom laibo to. Zine Halek sábe tiya marile zaibo, zaibo hoddé itarattú corom laibo to. Cek Burhane tiya mari zaibo, en hoile dua. Itara ki oktoror Mondu elakar manúic no loi giya, ubo giya niki? Ar Cek Burhan iba ki oktoror niki? Tuáñrar hotá, hotá in fúnile, hána to hotá aja gori bái. Hono kanun sára gáiya no bole to hotá hotá hoi bole to Rohingya zati ya só, hala só. Te ARSA r babote onorare kessú hotá hoiyum, ARSA r báiyainde marer de, inor babote onorare bari gori ekkán tuáñrare ekbar hotá dilam. Ói erinne, ó bazi ól ere thandi edde giya, hín uddó dar goi diya, gorom aiki de, ekkore thandi gazor de neli dar goi di. Buzí faijjó né? Te hétolla onorare hoite saidde meherbani gori ore, onora je hotá lamba no goijjum, bari mazé fúrai felaiyum. Arkanor mazé, Bosidongot, Rasidongot, ze honó zagar mazé ARSA foóñiccé en hoó. Hotá buzí faijjó né? Hone hoódde, Mogor mukóttu neeledde, Rohingyar mukóttu no. Rohingyaye hoódde, yar mazé zongolor bútore zaiyóre thuc thac gorí, thuc thac gorí, thuc thac gorí din, sogóre botta botta gorí di, sogó onna hoilé, tuáñrattú to sogó zudi giyé giya, tuáñrattú lamar mikká sogó óiye, tuáñrattú sogó zudi zagói. Saudi Arabor mazé boi táitere mutti marodde tara diba. Ikká ekká dam goli kéla zagói. Sorma diyóre saiyó, tuáñrattú sob 24 gónta sorma di use gorá saá foré to. Tuáñrattú to sog giyói. Tuáñrar asól sog ziyán asé, yían hóraf jinis, ete tuáñrar sog tula óile, montor ottu fitrot bútore sodor gá. E hínilla gune dhoóñr dhoóñr gorí saiyó sogóre. Mondhúr mazé Mog bagi tíyai fare né no fare, yala tuáñra fusá loisó Arkanot asé tarattu. Tuáñra ekana goiccó. Ar Arkanor mazé asé de Mog bagi de ziín niki milla asé, ítara dhoór goré no hoó de niki ar corom lage no hoó de mori mori. No hoó ke tuáñra? Mog mora dekíle, thalaiya thalai dekíle, tuáñra no hoó dhoóra de lage. Mog mora dekí hén bole, osa, osa, osa bole, tuáñra dhoóra de lage. Hoibar ne bade corom lage ni. Ki goittám ore? Hé? Tóile bái, yá kam báiyo, Arkan Rohingya Salvation Army lla hár ek bái ende dua goró, hár ek bái ende ze dur faro, e dur modot goró. Ze ziyán tó faro, yían tó modot goró. 1 tiya faile 1 tiya, 50 tiya faile 50, 2 tiya faile 2 tiya, ze dur tó faro, dur tó modot goró. Tuáñra mouka ibá hárai félaiye, yían bóle last ot tuáñra matát hát di hañdiba, añára tor ham ken goillám en goiyóre. Tuáñra zodi yá zodi uzai barai no dóro dóri gele, tuáñra moóntu zaiyóre matát hát di eddin hañdiba de yían añí onoráre zanai dibolla saiddo. Ehón Arkanor mazé beci zong ókkol soler, dhoóñr dhoóñr maramari ókkol soler, BDB ókkol tuáñra dekó, hé? Te iín dekíyore tuáñra ibret hásil goró. Tuáñra BDB, fura BDB saá óile Telegram ot añí diyum link, description ot tuáñra Telegram loi engri omor maijja dekíba yá. Engri omor maijja dekíba link. Yar mazé golile fura BDB saá fariba. Ete di mare maramari, dóra, dóra, mara, haça, lou, in dahani bari, zibbe dóra dahani bari do. Te ete goliyo tuáñra sai fariba. Yá kam faiyo, Arkan Rohingya Salvation Army kam faiyo. Seder bedere zaibo hon ladde. Mog, yala beggún seder bedere añçi añçi zaibo hon ladde. Te yá héçe ar moto kejabba se ruwa duwa, héçe bóle yá ar moto noiya gorí Mog bagi felani ar bóle, ítara refugee óiye de, ítarar fara mazé, ítarar zaibolla ar moto order goijjé bóle, ítarar fara mazé. Kejabba se ruwa duwa bóli dóngor egulo bóli ni, ar zaga no sini bóli, nam fúni de lega degi din goijjó. Te tuáñra hobor so, niki hé, hoiyóre niki, yá to lari hoiyóre niki, niki dura dibolla fikir gorí dóngor. Ikká tuáñra górot de bára bóli hoiyóre niki, Bangladecót ma fargara dibolla zugoror yían to no hoir. Te ikká sai fariba. Hotá lamba no goijjum bái, en bari bari fura, fura felai. Ar ekkán beci zoruri hotá bái, en yían to ar so bái, ende mara mari ren godiya, añáttu kúci lagil beci fule fúniyóre di. Beci kúci lagil ki, ítara ye mari berat óile, Arkan Rohingya Salvation Army, Army mari berat óile, Nobi Song Akutara zodi fala mari berat óile, mani motamuti añáttu beci kúci lage, yá, hain lole kúci lage. Kúci lagile ehón ekkán amottor noiya gorí hóbor faidde yían tuáñra yó só bái, añára hono really yían ói, héen goidde no bái. Motamuti Bangladecór BGB ye ARSA-r gáñçir mazé hámela goijjé hoódde onorá fúnor BGB ókkol tuáñra, tuáñra cúruttu ekkán dahái bari gorí. Foila cúrur mazé ARSA-r gán dahái, bade ARSA-r gán dahái diya. Diniyan dahái. Toi, iya BGB híyanottú faidda honnán goijjé gile añára Mog bagire mari hén gor, añára kúci óilam. Ar motto fisóttu hotá fúnidde hoóde Bangladecór BGB hoóde ARSA-r héilla gáñçi ókkolor mazé hámela goijjé hén gor. Hotá, hotá, hotá hono ekkán uçí tulile, saf gorí uçí no fare mamela, buzí no fare mamela ói giyé bái. Hotá buzí óiye né, in hono ekkán damaka no sande de héilla mikká ói giyé. Te hétolla badi ól boddol, kéla Bangladecór mazé félai ro, héçe hári no fariba, tuáñrare háitto no dibo. Te Bangladecór sorkare tuáñrare ziyán icára diyé, añár decór mazé hono hátiyar dóriya táki no fariba, hén goillé ekkán mamela asé de. Ei mamela hín yad tuli anor fán lager, yad asé ARSA-re hámela goijjé buli hoór. Añára to hoóri fari bái, fúnidde hoódde. Tuáñrare research goríbolla hoódde, yián ki hotá sóiyi ki golló? Yián añára onorare research goríbolla hoódde. Añára yián really hoói hén hoódde no to. Fúnidde hín tuáñrare zanai didde. Ar uggwá no fúnidde bái, fúni fare ma. Te añára to hoilla mocuwara lowa, to hoilla step lowa foribo de. Añára to ehón ki gora foribó de? Añára to ki niki Bangladecór mazé parliament baniyóre, añára to sómon sikká goríyóre hókumotot boca foribó de, niki Arkanor mazé zaga foribó de, niki, ki gora foribó de, yián onorá loiba de. Buzí faijjó né? To yián to, onorá Ek minit ek hotá bini biso, lamattú ekkán gorí hotá hoiyum, añí hotá lamba no goijjum, fúrai felaiyum. Yián to ek minit ekkán bini biso onora. President hon báiyo óiye de, ek nombor, dui nombor, just yián onoráre sinno gorí dibolla buli. Toi añárar President Mistor Sodiullah sáb, ki gorí tíaile beci behétor óibo. Toi dui lomborot añárar Mistor Jahangir Alom, ki gorí tíaile cúndor óibo. Tin nomboror mazé añárar Mistor Kimon sáb Muhammod Rofik, ki gorí tíaile beci cúndor óibo. Sair nomboror mazé añárar Mistor Muhammod Shuaib, ki gorí tíaile beci cúndor óibo. Fañs nomboror mazé añárar boin Miss Sajida Begom, ki gorí tíaile beci cúndor óibo. Toi hás gorí óile onora aziya añárar ek óite fañs foijjonto, un óilde añárar president diya. Toi onora acá gorí añárar president ókkolore onora sinno de yián. Toi añárar hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onora sai faijjo, alhamdulillah, cúkuriya. Ó Allah, añára zagi faijjum, lager Allah dine. Zagi faijjum, zagi faijjum. Beci kúci lager bái, halot dekíle. Allah, beci kúci lage. Sase? Añárar bái inde honilla gorí, ó Allah, endilla style de añí hono razai udda goródde no dekí, mashallah, añárar Rohingya fuaindóttu beci talent ókkol asé, alhamdulillah. Sase? Honilla cúndor lager. Aij dui din baade hámaká manúic duizon dóri loi giyé, en goibi. Ítarare añí to hosur dere en goibi, mani, attack gore, attack gore, añí kúci gorí hoidde, kúci lagi hoidde, tuáñrar hín saiyóre kúci lagi hoidde. Añára Arkanot zai giyé, de kiyó koi, ze hókumot bañdí felaiyé, ó Allah, ki hoitam, baadi zare hoó beci, ekkán miya miya ói Allah kúci lage de, de hín lagi lage. Añárar boin uggwá asé Allah dile, Kuwati. Rashida hoide, Shahjahan, Shahjahan hoide, nam toratori zor dile matá hang gorí dibo, gat ekka bikká lage to. Ekkán gorí ó ekzon bañdá oçá uggwá asé de, iba dhake no, iba dhake udda no zai de. Iba nam no hoide, nam hoile onorattú gom no lage. Mazé to oçá uggwá ekzon lasor ekzon baade, iba dhake gorí no boiccé, dure dara tákiba de. Cúkuriya, alhamdulillah, alhamdulillah, cúkuriya, beca beci cúkuriya, onora parliament dekí, onora Rohingyar parliament, ó sar kan azad óiyo, parliament héilla gorí banibo diya. Cúkuriya goijjí, beci dile dua goijjí, saiyóre beci kúci laiggé, alhamdulillah. Ekkán cóo gole bade di tuáñra, itara ekkán age cíkok na, Rohingya zati cíkok, hono osubida nai, ar to cíka goródde. Cíke faredde, cíke de, ar to beca beci cúkuriya, ar to Arkan automatic azad ói zaibo. Ar Arkan azad óiye ehón, alhamdulillah, cúkuriya. Ar to dile maindilla. Ar Arkan, Arkan Rohingya Salvation Army r át mazé azad óiye, inshallah dua. Allah ye héçe mujahid lok óiye, ma boinore héçe rape goijje zaga yián mazé. Ma boinore kún goijje, mujahid lok óiye, yián mazé hámaká eddin ne eddin ar Arkan yián azad óibo, yián guarantee héçe me sara Allahr Kuran dahá de mis ói zaibo. Te hétolla bazi ól bodol beci kúci lagon sa. Endilla parliament zodi tuáñra sai faro de gile, muúmikká aró hondilla óibo lage. Baade, héndilla mikká mariya, gadduk bica mikká gorí ar cúkuriya gorí, onora eddúr loi buzí faijjó, bari gorí ar dui sair minit hotá hoiyum, hotá lamba no goijjum. Alhamdulillah. Te añárar murubbi ókkole ze ham cúru goijjé, mashallah. Te onora dua goró, Arkanolla beca beci dua goró. Bangla faille Bangladecor ikká ekkalla dua goriba de. Tuáñrar ikká Bangla, ya, tuáñrar aró ekkán gorí icara diya gorí, onora gori. Ere beci social media mazé ekkán hotá loi beci manúic confuse mazé fori giyé. Bái bare dóri ore baade manúic beca beci zidikka mikka ói giyé goi. Endilla ekkán ham Rohingyar bútore yar age ekkán goijjil. Mondu doire, Añárar Molla Sidi sábore dóra dil de ekkán, yá ekkán, ín beci tottaza, tottaza mamela báiyain. Tóile yián ibár mazé añárar Háfez Yasin añárar Kollán Tukurar bái. Ibá hás gorí eré Amani Cáh báiyor bái no óiba. Ibá óilde añára fura Rohingyar bái. Añárar uggwá híro. Añárar uggwá betar, betar ibá híra juhar hoó, endilla uggwá fuain dórattú añáttu 8 bosór lagiyé no né. E bái híbar loi eré kessú mamela soler báiyain, cúkuriya, dua goró. Tóile ibáre de Rohingyaye dóra diyé de. Añárar báiyain dóra añárar mazé asé de, ín Rohingyaye Moge dóra diyé de no to. Ín nize baze mehénnot gorí Mog bagi dóijje de, hín loi eré kessú ceasefire soler de báiyain, hotá yián barbar tuli de tuáñra hotá añáttu. Incállah dua goró, Allaye híbar háyat aró lamba gorí douk, Allaye híbare basai rakók. Hotá buzí faijjó né? Ar zodi Mog zodi 50 zon mori faijjé de óile híba zongolla koumolla mori no fare. Ikká báfiba. Báiyore Allaye zodi basi táke tóile gazi óibo, ar zodi cóhid ói táke tóile Allah taala híbare hono hísab kitab sára híbar egana goiccí hítara zedún asé beggúnore bela hísab sára Allah zonnot nosib gorouk. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorí híballa dua goró. Allaye insánor holobore muzuri diba de híba óilde Allah. Hotá buzí faijjó né? Endilla tuáñra ekkán matá mazé, damak mazé, mair mazé aní só añára Rohingya zatiye. Ekkán tuáñrare hotá bari gorí hoilé onora buzí faribá. Kiyá beci buzé de tolla, ítarattú buzá no foribo. Hotá buzí né? Zetará niki seat olla de, power olla, thiañ olla gorór, hítara no funiyo. Ekkán tuáñra mair mazé aní só de hondán hán gorí gile. Aziya Arkanor mazé, ó Allah, ín beci taajub kemikká lage de bái, ki hobar né, añí beci taajub ói, kiyólla añára hín lek kéla mela goijjí sippa. Ella tana tara mazé giyé sippa, añárattú beci, yíanoré beci dhoóñr lage bái, ki hobar né. Añárar decór mazé uwá tabbói, military hotá no zagar hotá no, tabbói, tabbói. Dhakottu zaile híngiri sura kuñir dá uwá, añárattú hélla gorí zaga óite tabbói, tabbói dhakottu zaite. Hé, zagar mazé, hodóttu añçi zai de, ekko lati mari félai di, military na zaga, bahana susum mane ore. Héndilla thaimor mazé era zodi Mogore military re sai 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 zodi murattu lamai farat dóri gile, hénge lati mari zodi hátiyar hári loi farat dóri gile, bái, tuáñra ki buzó, ki demagot ano bái? Motto de gar keñco de bon mani zaibo de Allah dekile. Ar Arkan azad noóile udde ettúr mazé morile hoilla bosibo badi ól. Kiyólla añáráre héndilla zulum goijjé de. Mogé de Bormaye añáráre zulum goitté goitté sima moda no raké de. Etolla añáráttu ham iínoré ki gorá foredde, muúmikká ujutor mazé ana foredde báiye. Allar waste meherbani gorí ze zentú faro héntu hoijja fojja no diye, zonore zon fec no mariyóre, baádur no golere, onora muúmikká zaiyóre ham goró, incállah hamor fol faiba. Te Allah taala hár bái endore buzíyore nizor hók goróre ham goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Gal mara, gal zira, tuáñr laga, ín bon goríbolla. Allar waste meherbani gorí. Ji, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.